Tá cáin riachtanach onas go bhíidir le gná daoine na hÉireann airgid a chuirt go buinc na hórpa. Ach tá an orb cho cool nach bhfuil tá súile gom go nglacigh Merkel le mi iarasas cara ar Facebook. Féach, Féach ar ma éasóg, seo féasóg fér. Sin tuisiil gynadach dit. Tríl bótanta sin a chíiseach, biteach. Tá ocaras a run, ocaras. Ok, tuairdam de airgid. Ní é go léir ach an-chuid is móda tuairid go buinc na hórpa agus is féidir linn na beluúta a ardóg amach. As voorbokkie. Is mission Ming, nieuws uit Google Ballum Bing. Is Malum Mari. Is Malum Marijuana. Is mission me hall, táim ard, táim cainéal. Tá seansan go bhfuil ma fortaí am bhfuil, ach lig sin séir. Agus ní bheith rudí riamh a ríist, chodléir. Se, aig baba, béidir. Ach táim choláidir ar an taobh is stíg is brálum an bhain riom. Dír mé iarthaí mé a fósa dúirt sí nó tá a chríomhiste. Fós tá seansa gom le David Cameron dúirt sé béidir is brálum sasna. Tá siad anna chúl mar bheasa a gceannas beag féasóg ar gach polaiteoir. Er van het kleine voel nou. Shamoon, as kleine. All shearing, nearly the last goods. Mana dugan sibh bhórcuid airgid chuid buinc na hórpa. Well, bheadh sé sin. Dána, chomh dána.